Ili Karbi Karbak aso atum ke hako pen setame choarkli chophejo ahin ke kaiket ame nangchesaibom vangbomlo. Lapusonsi kedamtang Thangthang niphai isi arni ningkan kimi pachetondunsi Dokmoka Police Station keparlo Jaipong ahavar along kedo rong 23 arat cherap chetopon pen bangso asai dengponlo. Bangso asai along Jaipong ahavar Ganesh Than, Selavor anparta Maibirik ahavar atum pen pensi cherap chetodunlo. Bangso than thili karklipon lake Ganesh Than Kurusar Thengkursing Terang, Kekang Athan Kurusar Harsing Tokbi, Konglong Athan Kurusar Babu Teron, Puchim Athan Kurusar Kara Ronghang, Longdangpi Athan Kurusar Khoyasing Tokbi, Selavor Athan Kurusar Sarthe Kro, Jaipong Athan Kurusar Lokso Rongpi, Kurki Athan Kurusar Longsing Ingti, Binhum Athan Kurusar Ching Teron, Langsomepi Athan Jor Rongpi, Longchap Athan Khoyasing Timung, Arnam Pharo Lunse Ronghang anparta Hemphu Mukrang Rasinja karklipon abangphu Kurusar Barim Rongpi atum henlo. Bangso than thili karklipon angkok ke charchum charchak, langroi langjeng pen danglok, kaprek kaprek ke-ongdung arnam arni mate than pen setame kaike tame kemesenji aphansi choarkli chophejoponlo puta Kurusar atum pen pherangke angno nangpachinidun. Itum dak Jaipong ahavar lapen Selavor ahavar Karbi, solangdo Karbi arat cherap cheto pensi peningkan letha setame nelitum Karbi Anglong dangpi kaprek kaprek adim along ningkan emi ketalon ason thakthaksi nelitum tame pini ali racham le pi-o thekche pusita nelitum Karbi atum ningkan kimi laso aron nelitum bangta ning aklong pen ning kangsam do lapen bangso ketalonpon along nelitum than thili langroi langjeng hotpot arnam hati tame kechepemepon do. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live.